Hatwireho okwerarikirira omu barwaire abari aha mibazi y'endwara ya shukaari hamwe n'akahuka ka siriimu obagumize ngu tibakumanya nk'oku baratambure n'okutunga emibazi yaabo bwanyima y'okushanga ngu eby'entambura bikeemerezibwa. Aitirigambira emibazi n'ey'okuguma neeshanga abantu aba omu maka gaabo. Eizooba rya nyomwebazyo hariho disiturikiti ezirorize aha buheereza obu nka Sheema, Rwampara n'Isingiro. So eki bakukora nibatuteerera amasimu itwe tubatwarira service ezi za family planning ahu bakuba bari, ekikuru n'okureebeka ngu baatugambira ahu bari na na health center tu ninga ekyaro kyabo eki bakurugamu then itwe tukabasya obuhwezi obwo. Abaatungire abuheereza obu baasiima abashaho. Ninsiima munonga aba EFO okufayo nk'obwire bwa hati tibakutwikiriza kutambura kwonka bo bakafayo bakakushanga nk'omuka omu nju yaawe bakakuheeramu omubazi. Beebare munonga ekintu eki barimu nibatukorera nkaitwe abakyara. Twena nitumanya ekirikugyenda omu maisho ahabwa lockdown abakazi baitu tibakubaasa kutambura, tibaine ntambura ei barikubaasa kubahitsya aha marwariro agu baine kwihamu emibazi. So nikyo twarugirayo itwe nk'ekitongore kuyamba abakazi kubahwera ahu kirikubaasika tukabareetera emibazi kugibahitsyaho hoona hoona ahu bari. Abashaho nibagira ngu obuheereza obu n'obukwika omu zindi disiturikiti nka Buhweju, Ibanda n'ezindi nyingi. Nk'oku obaire otuteereire okutugambira ngu torikubaasa kuhika aha marwariro kwihayo omubazi nk'oku otwire noihayo omubazi ogw'embaririra y'oruzaaro, twasharamu kukureetera gukuhitsya aha. Amakuru aga gaashakwa Sheikh Abdul Latif.